Hk'e k'o, Hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. Awˬ hkawˇ laiˉ hkawˇ tawˆ la law le. Hello. Awˬ hkawˇ laiˉ hkawˇ tawˆ la law le. Hk'aˬ ve htaꞈ tawˆ la le naˍ, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Ok. Hello. Radio hk'a cuˇ. Hello. Hk'aˬ paˆ kaˇ le naˍ. Awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ. Hello. Hk'aˬ paˆ kaˇ le naˍ. Hello. Hello. Hello, hello. Miss. Hello, hello. Miss. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ k'oˆ yehˬ hk'aˬ hk'e te laˇ le naˍ chi kaꞈ. Ok. Hello. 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 Teˇ pawˆ awˬ hkawˇ daꞈ laˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Hello. Hello, awˬ hkawˇ daꞈ laˇ-oˬ le naˍ. Hello. Hello. Hello, awˬ hkawˇ daꞈ laˇ-oˬ le naˍ. Ok ceˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ bon te leh a caˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ laˇ-oˬ. Ehˉ ehˉ maˇ k'ai nawˬ awˬ hkawˇ. Kaˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ laˇ-oˬ. Ehˉ ehˉ maˇ, awˬ hkawˇ ehˉ ehˉ maˇ k'ai nawˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ, a lo chi kaꞈ k'awꞈ ba jaˇ law le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve, awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh le a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le a ciˉ hto laˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ awˬ hkawˇ. Mawˬ daꞈ-oˬ le naˍ. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ pa haˉ a ciˉ cawˬ laˇ leh le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu ve te a ve yoˬ mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Kaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. A lo, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ ve le, pa haˉ cawˬ laˇ ve. Pa haˉ chi kaꞈ, pa haˉ chi kaꞈ maˇ kuˬ kuˬ-e kaꞈ laˬ ve law le. Kuˬ teh-a ve maˇ heˆ mehˍ. A kaˇ heꞈ le a, hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ve maˇ kaˇ ceˇ. Kuˬ taˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Kaˇ oˬ ne. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw nyi yaꞈ sheh htaˇ awˉ lawˉ htaˇ maˇ kaˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ gu chehˇ leh maˇ kaˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw nyi mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw nyi. Hpaw nyi leh hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ oˬ laˇ, kaˇ oˬ law k'o teˇ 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 feu taˇ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hpaˍ k'o kaˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ a shu teˇ g'aˇ hkawˇ na tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh. Teˇ hpaˍ k'o kaˇ oˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. K'o ngaˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a oˬ naˉ le, teˇ g'aˇ kaˇ teˇ g'aˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'o, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ e le, laiˉ g'aˇ kaˇ oˬ kaˇ oˬ k'oˆ a laˇ oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve. Kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ kaˇ k'oˆ laˇ oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ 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 a pa caˬ lonˉ kaꞈ teˇ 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 feu a laˇ oˬ law. Kaˇ oˬ ve leh le teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le. A lo awˬ hkawˇ awˬ ha g'a tawˆ htaˇ gaˬ yaꞈ puiˉ cawˬ ehˉ tuꞈ hkanˍ maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Kaˇ oˬ ceˇ le, OK, kaˇ oˬ law mehˍ le, maˇ oˬ ve kaˇ oˬ k'oˆ laˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kaˇ oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ hto taˆ laˇ oˬ law mehˍ. Kaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ hto taˆ laˇ oˬ law, kaˇ oˬ ceˇ, kaˇ oˬ ceˇ. Kaˇ peuˬ k'o, chaw paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ, laiˉ g'aˇ hto laˇ chehˇ oˬ mehˍ, kaˇ oˬ kaˇ oˬ k'oˆ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Kaˇ oˬ kaˇ oˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ oˬ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ oˬ ceˇ, teˇ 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 feu taˆ laˇ kaꞈ hk'a biˇ taˆ la oˬ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve. A ciˉ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. Nawˬ hui kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ tuˉ k'o ca mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ. Ca mawˬ ve chaw law k'o le, ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, a ciˉ g'a ga feu piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ ve chaw kaꞈ a ciˉ kaˇ feu a laˇ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaˇ chehˇ awˬ le naˍ, YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ a ciˉ kaˇ feu a laˇ. Teˇ peuˬ ciˉ chehˇ a haˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw paˇ oˇ paˇ tawˆ e ga peuˬ ve hk'aˬ hk'e ve le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la le awˬ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve nyi ma suhˍ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'oˆ tuˬ naˍ maˇ suh, awˬ bon uiˍ jaˇ ceh teˇ k'oˆ g'a ve yoˬ le, laiˉ g'aˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw. Program yehˇ maˇ g'a laˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ g'a htaˇ gaˬ k'o ngaˬ kuiˬ kaꞈ pawˆ tawˆ e yoˬ le. Hpawnˬ daꞈ hpehꞈ haˉ kaꞈ chi ve a teˇ g'awˬ hkanˍ yuˬ tawˆ la ve le. Neˉ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn jeˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ sheh htaˇ le liꞈ te tawˆ a k'oˆ leh, maˇ kaꞈ maˇ peuˬ aˉ heꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve le yawˇ hui a. Ngaˬ chaw paˇ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le teh aˉ piˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law a ve tehꞈ ngaˬ shiˍ a ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, chaw paˇ awˬ haˆ tzuhˆ la ve mehˍ. Eˬ, YouTube hpawˇ kaꞈ shehˆ ha g'aˇ taˆ la awˬ lawn hk'aˬ hk'e k'ai le YouTube hpawˇ. OK, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ bawˇ suhˍ nyi leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ. OK le, YouTube hpawˇ kaꞈ taˆ la awˬ lawn le, taˆ la awˬ lawn, taˆ la awˬ lawn. Shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ peuˬ ciˉ feu piˇ a haꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Mui a leh tawˇ yaw chehˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ ceˇ. Maˇ mawˬ law k'o haꞈ k'aˉ le g'a feu piˇ ve, g'a feu piˇ ve mehˍ. Maˇ mawˬ chi kaꞈ. OK, yaꞈ piˇ le chi paˆ maˇ g'a mawˬ kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ shehˆ ha hkawꞈ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Oˇ, teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Ha ha ha, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, ha ha ha, ha lehˬ jaˇ laˇ. Ha lehˬ jaˇ laˇ g'a mawˬ leh, a lo kuiˬ kaꞈ pawˆ tawˆ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ. A loˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a laˇ, te taˇ te yaꞈ. Haꞈ k'aˉ jaˇ, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ, awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ hehˉ dawˇ ve cawˬ ehˉ dawˇ haˍ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ kaꞈ meuꞈ caꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ taˇ te laˇ heˆ mehˍ. A ciˉ yeˇ hkanˍ laˇ heˆ, taˇ taˇ diˇ laˇ awˬ bon te leh. Taˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ, yaˇ paˍ yaˇ iˉ kaˆ yuˬ laˇ tcuh shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ maˇ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Sa taˇ maˇ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. A loˬ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ maˇ haꞈ laˇ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ te k'ai heˆ. Yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ le. Yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ leh hk'e a heˆ, teˇ g'aˇ maˇ haꞈ laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ laˇ hehˉ-oˬ. Eˬ, piˇ hpehꞈ-oˬ. Iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ a k'oˆ piˇ, feuˉ daꞈ k'oˆ piˇ a kaꞈ hpehꞈ-oˬ, nawˬ g'uˇ peˬ naˍ k'o. Awˬ iˉ kaˆ teˇ hkehˇ k'a laˇ k'oˆ piˇ, awˬ e hk'awꞈ hk'aw gu jaˇ chaw tawˇ yaw maˇ g'a. Naˍ sheh tawˇ yaw jaˇ-oˬ leh. Haˉ te mehˍ, awˬ e k'oˆ vaˇ vaˇ. OK. Taꞈ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, gaˬ la peuˬ law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Chi teˇ hkui nyi nyi k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ 397 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh, Facebook hpawˇ 1300 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve laˬ hkehˇ k'aꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ le lawˬ hkawˇ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ bon te leh le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka feu piˇ mehˍ. Oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ka feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Leh le yaꞈ nyi awˬ k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 19 nyi gaˬ ve mehˍ. K'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ nyi k'oˆ ve chaw le cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ leh yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le Laˇ huˍ teˇ hu-eˬ ceh tiˉ yoˬ. Laˇ huˍ teˇ hu-eˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hawˉ hpawˇ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le a loˇ chi ve kaꞈ เบอร์โทรศัพท์ teˇ peuˬ tcuhˉ taˆ laˇ dawˇ leh hk'aˬ hk'e le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Chehˇ g'a awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le, เบอร์โทรศัพท์ tcuhˉ taˆ laˇ dawˇ leh le. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi taˍ leh 24 nyi, 9 ha pa September ha pa hk'a gaˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 100 ve awˬ 60% hk'e k'awꞈ loꞈ la ve law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le 100 ve awˬ 40% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, ภาคอีสาน hpawˇ 60%, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง leh จังหวัดตาก awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ ve law mehˍ. Le laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le aˉ nyi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le อำเภอสันป่าตอง le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ nyi meh haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw lo le อำเภอสันป่าตอง hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca pehˬ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ awˬ le บ้านต้นแหงหลวง le ตำบลท่าวังพร้าว อำเภอสันป่าตอง teˇ taw hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh le nuˇ อำเภอแม่แตง hpawˇ le ดอยม่อนเงาะ k'oˆ ve le อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve kaꞈ nuˇ แม่แตง lawˬ lonˉ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh coˬ teˇ hpaˍ kaꞈ lonˉ paˆ e ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'aˆ hk'awꞈ hk'aw chehˇ a ve awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la maˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh cuˬ tcuhˇ ve kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ baˬ e leh, hk'aˆ hk'awꞈ kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh awˬ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ ceˇ, miˬ kaꞈ paˆ keu ve law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh g'a ga piˇ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ k'aw chiˆ ve naˉ le k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw nuˇ แม่แตง hpawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, เชียงราย hpawˇ maˇ k'oˆ le laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ law le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ teˇ kaˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve lehˬ chi teˇ ha pa yoˬ. Chi teˇ ha pa peuˬ aˉ k'o shawˉ teˇ ha pa law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ peuˬ ve hpawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ ve chi le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ sehˆ pfuhˇ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ leh le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ la ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, maˇ oˬ ve le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kaꞈ สายพันธุ์ A law ceˇ, awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ A le H1N1 teˇ yaꞈ law ceˇ mehˍ. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ awˬ pfuhˇ ma naˉ le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo law ceˇ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ maˇ ve naˉ le pehˉ daꞈ ve hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ chi hpehꞈ leh le teˇ g'aˇ law k'o จังหวัดสงขลา hpawˇ ceˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ leh suh ve nyiˇ g'aˇ gaˬ oˬ law mehˍ. Hk'e te leh naˬ ve chaw le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa taˍ veu laˇ leh, k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ ve 138,766 g'aˇ gaˬ oˬ law ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ naˬ ve chaw le sehˆ pfuhˇ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o tcuh yehˬ lonˉ a naˍ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma le laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ, tcuh yehˬ lonˉ a naˍ สายพันธุ์ A ceˇ mehˍ le, H1N1 le g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ tcuh yehˬ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve 101 g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Naˬ ve chi kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o teˇ geh k'aˉ lu liꞈ guiˇ teˇ geh caˇ k'o, tcuh yehˬ a naˍ chi kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ k'ai ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Tcuh yehˬ lonˉ a naˍ chi kaꞈ, hk'e k'o yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, tcuh yehˬ a naˍ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le, RSV a naˍ k'oˆ ve le, เชื้อไวรัส teˇ yanˇ ceˇ le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ naˬ chehˇ law. Peuˬ taˉ leh teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ uˉ tawˆ behˬ ve, Htaiˇ hkawˇ law k'o โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve, laꞈ tawˇ pehˇ hkui tawˇ pehˇ leh mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ suhˉ uˉ tawˆ leh behˬ ve a naˍ k'oˆ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ geh awˬ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le รัฐบาล kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ taˍ te k'ai chehˇ-oˬ mehˍ. นายกเศรษฐา k'oˆ ve naˉ le, นายกเศรษฐาทวีสิน le, chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ le yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo, sehˆ baꞈ 99 sa taˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa ve aꞈ taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, yehˬ k'a hk'aw kehˉ te caˇ tuˬ ve naˉ le, kehˉ 15 kiˇ lo ve chi kaꞈ, teˇ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa htaˇ maˇ heˆ le, 10 ha pa htaˇ, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le, 15 kiˇ lo ve kehˉ naˉ le, 423 baꞈ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ naˉ le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le, 11 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ k'oˆ a ve law le, yaꞈ hk'aˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ, teˇ ha pa January ha pa htaˇ, kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, shawˉ pawˍ hk'aˬ nyiˇ nyi le, shawˉ pawˍ law k'o 20 nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. 20 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ diesel k'oˆ ve naˉ le, naˍ manˇ diesel teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 1 liˇ ve aꞈ 2 baꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ manˇ taˇ keu aˉ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ manˇ diesel teˇ moˍ le 1 liˇ ve aꞈ 2 baꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, naˍ manˇ diesel teˇ yaꞈ ve law le, naˍ manˇ เบนซิน teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ ve maˇ k'oˆ mawˬ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ diesel law k'o, 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai tcuh k'oˆ a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ diesel le, 1 liˇ ve aꞈ 2 baꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Poˬ htoˇ yaꞈ la jaˇ ve mehˍ le, 2 baꞈ yaꞈ la ve chi lehˬ. Hk'e k'o, shawˉ awˬ lawn k'o le naˍ manˇ diesel law k'o, 1 liˇ ve aꞈ 30 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. รถกระบะ le awˬ kaˇ g'awˬ caˇ ve mawˇ โรงงาน awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ le maˇ awˬ ve diesel chi รถกระบะ teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ รถเก๋ง leh มอเตอร์ไซค์ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ teˇ moˍ law k'o, yawˇ yaꞈ la tehꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ heˆ le. 1 liˇ ve aꞈ 38 baꞈ te leh 40 baꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ caˉ keu yehˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี yawˇ k'oˆ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ le, awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ le, naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ ve ceˇ le, naˍ manˇ diesel awˬ moˍ naˉ le 1 liˇ ve aꞈ 2 baꞈ Yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha lehˬ jaˇ neˬ naˍ ma, diesel teˇ pawˆ teˇ nyi baꞈ yawˇ yaꞈ la ve le, teˇ liˆ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le chaw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh, teˇ law k'awꞈ na shaˍ le. Nawˬ a hpuiˇ daweh saˍ kehˍ hpawˇ ve kaˆ tawˍ kuiˬ hkui a mehˇ ku awˬ hpawˇ kaꞈ, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'a peu-eˬ nyiˇ sehˉ hkeh hpehˇ keu ve ceˇ le. Iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ hkui a mehˇ ku awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ, dawˇ law taˍ ve hkui a mehˇ ku awˬ hk'aw lo le, nyiˇ sehˉ hkeh hpehˇ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ laˬ hkeh hk'e tawˆ la tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ hkui a mehˇ ku awˬ hk'aw lo ngaˇ ca caˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˇ hpehˇ keu ve ceˇ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการ le, yawˇ k'ai leh ca hpehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˇ laiˉ ceuˬ hpehˇ a ve law le, ปลายี่สก ปลาสวาย ceˇ, ปลากระดำ ปลาบ้า ceˇ le. Aˬ ma ma ngaˇ naˍ maˇ suhˍ le maˇ jaˇ le. Hkui a mehˇ ku iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ law k'o, nawˬ a hpuiˇ daweh saˍ kehˍ hpawˇ yoˬ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ นายกรัฐมนตรี le นายเศรษฐา laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ hkawˇ piˇ a laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le, iˉ kaˆ tawˍ kuiˬ hkui a mehˇ ku awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ ceh tiˉ le g'a yehˇ ve maˇ heˆ naˉ le, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ hpaˍ ca caˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˇ hk'a peu-eˬ nyiˇ sehˉ hkeh hpehˇ keu ve ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le hkui a mehˇ ku awˬ hpawˇ naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˇ cawˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le hkui a mehˇ ku awˬ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, caꞈ puˍ yaꞈ kuiˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ te k'ai heꞈ htaˇ le, chi teˇ chi teˇ ha pa naˉ chi hk'awꞈ paˇ a, caꞈ puˍ yaꞈ kuiˬ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ caꞈ puˍ tawˆ e ve loꞈ la ve nyiˇ chi awˇ ชั่วโมง hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw leh le, caꞈ puˍ poˬ tawˆ poˬ loꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Caꞈ puˍ poˬ tawˆ e ve caꞈ puˍ yaꞈ ve nyiˇ chi awˇ ชั่วโมง k'o taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hkehˇ chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ mehˍ. Saˍ leuˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o leh, hkehˇ chaw maˇ jaˇ ve teˇ viˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le, เชียงใหม่ viˇ hkehˇ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ti naˉ le g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ kaꞈ le, รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˆ chehˇ ve leh le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tablet teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ le piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. A loˬ, daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le IT k'oˆ ve naˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui liꞈ hiˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ hkuˆ liꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a yehˇ cawˇ ve naˉ le, yaˇ ehˉ liꞈ maˍ ve haˆ vaˇ vaiˇ maˍ g'a leh le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tablet k'oˆ ve naˉ le, notebook ehˉ hk'e le ve โทรศัพท์ uiˍ ve teˇ yanˇ naˉ tablet le, teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ ceˇ. Leh le saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. A loˬ, chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ ve นายสุรศักดิ์ le พันเจริญวรากุล รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kanˉ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ g'a hiˆ daꞈ leh liꞈ hiˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ yawˇ hui kanˉ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ le, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ teˇ taˆ teˇ a hpuiˇ ve teˇ maˬ le daꞈ jaˇ ve liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ ngeh k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ uiˍ laˇ mvuh laˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, caˉ leh k'awꞈ พัฒนา k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a leh พัฒนา g'a tuˬ ve chaw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ vuiˬ piˇ maˇ g'a la yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ k'o, chi hiˉ le hk'a dehꞈ maˇ nyi g'a. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve laiˉ pawˆ ve awˬ hk'aw lo le โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hiˇ g'a hpfuhˆ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi neˇ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˆ suhˍ kaꞈ k'awꞈ loˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw tablet le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ maˍ le hk'e te leh saˍ laꞈ hkuˆ liꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ hiˇ gaˇ lawˬ lawˬ nyi ma pfuhˇ lawˬ lawˬ liꞈ hk'a dehꞈ te maˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ tablet kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ maˍ, saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ maˍ le awˬ hk'aˇ ca leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ. Awˬ pa awˬ e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˆ htaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ ka hk'aˬ ma teh aˉ piˇ kaꞈ le, yawˇ hui lehˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o caˇ peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teh aˉ piˇ ve law k'o lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ maˇ leh ceh ceh le teˇ co-e ma ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to yawˇ hu g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ New York awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui k'ai leh jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve law mehˍ le. Jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve law mehˍ le. นายกรัฐมนตรี kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a law le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ New York hpawˇ k'ai taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve k'awꞈ loꞈ la shaˍ le, เงินกู้ กยศ k'oˆ ve naˉ le, liꞈ ม.4 ม.5 ม.6 le gaˬ ve maˇ k'oˆ, มหาวิทยาลัย caˇ hiˇ k'ai ve law k'o, awˬ pa e teˇ hpaˍ ga maˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu chiˇ hiˇ tuˬ ve hpu diˬ teˇ diˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เงินกู้ กยศ k'oˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh hpu chiˇ la ve teˇ hpaˍ maˇ taˆ la ve law ceˇ. งบประมาณ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, loꞈ la leh hpu chiˇ la taˍ ve hk'a peu-eˬ 46,168 laˬ baꞈ hk'e le, เงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh hpu chiˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, hpu diˬ chi teh piˇ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le awˬ pa e haˍ g'awˇ leh ga maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, daꞈ jaˇ ve mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ kaꞈ le, ca g'a ve le teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le, ca g'a ve maˇ shuˍ daꞈ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le hpu ca g'a ve htaꞈ pa taw yaˇ liꞈ henˇ ve aꞈ kuiˬ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi ma ma hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh gaˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o, haˍ ve g'awˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu chiˇ leh liꞈ henˇ ve k'oˆ ve le, awˬ diˬ naˉ hpu diˬ teh a ve le, เงินกู้ กยศ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Liꞈ henˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le chi awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh henˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, liꞈ henˇ awˬ peuˬ leh kanˉ g'a laˇ ve law k'o, g'a k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve mehˍ le. Hpu chi a hk'e liˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le, g'a k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, เงินกู้ กยศ le chi hk'awꞈ paˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpu chiˇ la ve kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. กรมอนามัย hpawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ to chu ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 7 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ to chu a laˇ ve nyiˇ pfuhˇ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le awˬ to chu a laˇ ve naˉ nyiˇ pfuhˇ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ awˬ to chu ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chu law k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ uiˍ ve naˉ cawˇ e tuˬ haˍ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chu a laˇ k'o, chaw mawˇ hpehꞈ la kaꞈ k'awꞈ chu k'ai ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaˇ chu leh mawˇ la htaˇ kaꞈ le chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ chu a laˇ k'o, le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ maˇ jaˇ ve a naˍ teˇ yanˇ lehˬ, le caˇ htaꞈ caˇ ma pehˉ k'ai puiˉ ve โรค NCD awˬ moˍ k'oˆ ve naˉ, awˬ to chu ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ ceˇ, ba vaˉ a naˍ ceˇ, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve ceˇ, a loˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ chi le teˇ pawˆ e ceh tiˉ haꞈ shaˉ leh na e chiˇ e g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o, naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ peuˬ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ความดัน naˆ tsuhˇ ceˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ ha pa ve naˆ tsuhˇ kaꞈ teˇ htuˉ peuˬ lonˉ mehˍ le. Aˬ ma aˬ ma cawˬ le k'o, เบาหวาน kaꞈ cawˬ ve ceˇ le, nyi ma suhˍ a naˍ kaꞈ ceˇ, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve kaꞈ ceˇ le, a loˬ le a naˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ teˇ yanˇ la laˇ k'o laiˉ yaꞈ awˬ hk'aˇ suhˍ g'aꞈ laˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมอนามัย hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ le maˇ g'a chu tuˬ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te faˍ piˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ to chu ve lehˬ caˇ ve dawˬ ve aꞈ laˬ ve law ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te caˇ k'o chu ve le k'oˆ k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ g'uiˬ น้ำอัดลม k'oˆ ve iˉ shiˍ g'uiˬ chi teˇ yanˇ chaw le, kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ jaˇ ve dawˬ tuˬ ve iˉ shiˍ g'uiˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ chaweh awˬ hpfuhˇ saˇ-e te k'o le, kehˉ kaꞈ peh jaˇ naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o iˉ shiˍ g'uiˬ น้ำอัดลม chi teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ dawˬ gaˇ chi hk'e ve teˇ dawˬ gaˇ ve le. Oˇ hk'e dawˬ ve htaꞈ pa taw chu ve naˉ, peuˬ aˉ law k'o kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw tcuhˉ caꞈ maˇ caˇ gaˇ. Saˍ le awˬ le อาหารฟาสต์ฟู้ด k'oˆ ve awˬ pizza, KFC chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ caˇ ve hk'e k'o g'oˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'a dehꞈ maˇ caˇ le. Hkawnˍ nuˉ kawˆ kehˆ ve teˇ hpaˍ teˇ caˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, kuiˬ vaˇ mui awˬ chu leh naˍ paw hpawehˇ hkuiˉ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ chu ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ น้ำหนัก awˬ kiˇ lu taˆ maˇ la awˬ ve cawˬ ve law k'o, le maˇ g'a chu jaˇ, chu ve a naˍ maˇ g'a hpehꞈ heꞈ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi suhˍ caˍ piˇ cawˇ law le. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ caw tcuh cawˇ law mehˍ. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chu maˇ jaˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo 28 mvuhˇmiˬ cawˬ ve ceˇ. Le 28 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ geh a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ chu cawˬ jaˇ ve. Hk'e k'o, awˬ to chu jaˇ ve chaw maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve kuiˬ vaˇ mui chaweh ve chi mehˍ hpa siˍ g'awˆ ve awˬ hpfuhˇ taˆ piˇ cawˇ leh ceˇ. Shu liꞈ tzuhˬ teˇ hpaˍ hpa siˍ awˬ hpfuhˇ taˆ ve hk'a shuˍ naˉ le, chaweh ve kuiˬ vaˇ mui chi maˇ g'a caˇ maˇ tuˬ le, hk'aˆ k'o vuiˬ caˇ maˇ g'a piˇ k'o naˉ, hpa siˍ taˆ cawˇ leh ceˇ. Le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, chi kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ neˇ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ daꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ to chu jaˇ k'oˆ ma, a lo shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi maˇ chi maˇ e caˇ yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Le a lo hk'e kaꞈ yaˇ ehˉ chi shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ a kaꞈ caˇ mehˍ a laˇ k'o maˇ nawˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ maˇ heˆ, neˇ hui chaw mawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Chu ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ neˇ hui geh awˬ laˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ chu jaˇ-oˬ le chi teˇ hkui caˇ yawˇ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a lo hk'aˬ hk'e te k'o cawˇ e ve chi awˬ suhˍ peuˬ a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ te ve haˍ jaˇ mawꞈ k'aw chi taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve a lo maˇ naˍ la le meuꞈ a laˇ k'o maˇ nawˇ. Sawˉ ehˍ sawˉ ehˍ a ciˉ yaꞈ puiˉ yaꞈ piˇ heꞈ caˇ haˍ sawˉ ehˍ k'awꞈ yawˇ a hk'e tiˉ k'ai ve le. Hk'e k'o nyi ma g'a yuˬ teꞈ g'aˇ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi ma teˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ to chu ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ peh jaˇ law le. Hk'e te leh chi teˇ lawn kaꞈ tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le hoꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co-e mehˍ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e taw taw kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Awˬ pa ceˇ k'oˆ ma awˬ yaˇ miˇ aꞈ dawˆ pehˍ ve, yaˇ miˇ ehˉ nyi hk'awꞈ e ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa tehˬ tehˬ ve ceˇ awˬ yaˇ dawˆ pehˍ ve law ceˇ. Dawˆ pehˍ leh le, htuˉ saˍ mehˇ k'awꞈ keu leh awˬ hk'aw faˉ law ceˇ. Oˇ, teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ yaˇ dawˆ ve law ceˇ. Le oˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le, a lo hk'aˬ hpawˇ le naˍ le hpehꞈ kuiˬ awˬ ti, a lo awˬ pa kaꞈ hk'e te leh yaˇ hk'e taw taw te g'a ve le naˍ le hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ, mvuhˇ จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ law ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ehˉ nyi hk'awꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma, dawˆ pehˍ leh le po hto hko pa hk'aw hto htuˉ saˍ miˇ sehˉ a leh faˉ law ceˇ. A lo, yaˇ awˬ pa kaꞈ maˇ te kuiˬ le a lo, chi hk'e taw taw kaꞈ chaw cawˬ ve law le. Chi beuꞈ chaw yaˇ nyi ma haiˬ jaˇ law mehˍ. Teˇ yanˇ law k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ laˬ ve law mehˍ le maˇ oˬ ve lehˬ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve aꞈ hpehꞈ laˬ ve law le. A loˬ haꞈ k'aˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn laˬ ve htaꞈ pa taw teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ. Saˍ laꞈ hkuˆ ceˇ le, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ g'aˇ ceˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ ka baˇ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Ka baˇ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ awˬ lawn lonˉ ma teh a ve awˬ le, awˬ e ve cuˉ, awˬ e ve nyuˇ cuˉ g'uiˬ, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ leh nyuˇ cuˉ g'uiˬ mehˍ hk'aˬ ve teˇ yanˇ a tcuhˉ daꞈ le k'oˆ leh le, yaˇ htaꞈ ka baˇ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ yoˬ naˉ le, haꞈ lu diˬ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'oˆ a ve ceˇ awˬ lawn lonˉ ma teh a ve naˉ le, awˬ e ve cuˉ leh le, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ leh awˬ nyuˇ cuˉ g'uiˬ le, nyuˇ ve cuˉ g'uiˬ chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ a tcuhˉ daꞈ le k'oˆ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ ka baˇ piˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ g'aˇ naˉ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh bvuhꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, bvuhꞈ ve naˉ, teˇ k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ e ve cuˉ g'uiˬ a tcuhˉ daꞈ ve awˬ lawn k'o, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ chaw te ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ sho k'oˆ ve ceˇ. Nyiˇ, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ le, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ lehˬ hpui mehˆ nyi kaꞈ hk'awˇ dawˬ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ e cuˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Awˇ le, lehˬ lehˬ maˇ tsuhˆ ceˇ, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ law k'o, nyuˇ ve cuˉ g'uiˬ law k'o le, pawˇ a ve law k'o g'uiˬ haw tsuhˆ ve mawꞈ k'aw lawˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e ve cuˉ g'uiˬ chaw lehˬ lehˬ te leh le, lehˬ lehˬ te leh awˬ e ve cuˉ g'uiˬ chaw dawˬ ve cawˇ lawꞈ e k'ai ve ceˇ le. Ngaˇ law k'o, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ chaw le chiˇ tuˬ maˇ loˍ k'o naˉ, nyuˇ cuˉ g'uiˬ law k'o, nyuˇ cuˉ g'uiˬ bawˆ g'a tsuhˇ ve ceˇ. Hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, awˬ e ve cuˉ chi lehˬ le, hk'aˬ kaꞈ kaꞈ dawˬ g'a ve ceˇ, pfuhˇ tuˇ ve kaꞈ sha jaˇ ceˇ. Hk'e te leh suhˍ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o le, awˬ e ve cuˉ chaw awˬ pa kaꞈ dawˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ hk'aˇ neh 10 hk'aˇ neh hk'a biˇ piˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ le bvuhꞈ ve naˉ, haꞈ lu diˬ jaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ca bvuhꞈ puiˉ jaˇ lawˬ le. Awˬ e ve cuˉ lehˬ awˬ pa kaꞈ dawˬ g'a ve ceˇ. Nyuˇ cuˉ g'uiˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve chaw, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ chaw awˬ pa kaꞈ dawˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Eˬ le, caˉ leh le awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve aꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Naˉ chaw awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htoˇ, yaˇ maˆ suhˍ 19 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Le naˬ hkehˉ hkawˇ k'oˆ mawˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ law k'o yaˇ aiˉ le hpfuhˇ ve naˉ. Le oˇ ve kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ, chi teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, poˬ htoˇ naˆ tsuhˇ g'awˬ k'oˍ paˍ chi kaꞈ laˆ toˉ k'o laˆ jaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te yuˬ laˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui mehˍ g'oˇ caˇ gawˬ biˬ g'awˬ ve kaˇ awˬ hk'aw lo keu laˬ ve law ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ poˬ htoˇ, yaˇ aiˉ le 394 kiˉ lo ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ 16 laˬ suhˍ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve naˉ, hk'e k'o g'awˇ caˇ oˬ, g'oˇ caˇ gawˬ biˬ g'awˬ ve awˬ hk'aw lo faˉ laˬ ve law ceˇ. Hk'e kaꞈ taˍ nyuꞈ mehˆ suhˍ maˇ poˬ g'a le, a lo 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 yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o yuˬ g'a kuiˬ awˬ ti kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, yuˬ g'a kuiˬ awˬ ti kaꞈ kaˇ g'oˇ caˇ oˬ g'awˬ laˬ ve chaw Ceˇ maiˍ ve kaˇ ceˇ le, ป้ายเชียงใหม่ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o, อำเภอพร้าว le, อำเภอพร้าว te leh Ceˇ maiˍ yaꞈ la kuiˬ yaꞈ k'aw k'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ g'awˇ caˇ oˬ gawˬ biˬ chi g'awˬ leh mvuhˇ awˬ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'awˇ tcuhˍ teˇ taw hpawˇ g'awˬ yaꞈ e tuˬ te a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ law a ciˉ g'aw shaˍ le haꞈ lu diˬ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh, awˬ e ve cuˉ awˬ pa maˇ dawˬ ceˇ. Yoˬ laˇ. Eˬ le, awˬ e ve cuˉ awˬ pa maˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Eˬ, yuˬ g'a maˇ law mehˍ le poˬ htoˇ, yuˬ g'a maˇ chaw kaꞈ yuˬ g'a le. Kaˇ kaꞈ yuˬ g'a naˉ, a lo naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi ma kaꞈ yuˬ g'a law le. Chi kaꞈ laˇ le taˍ nyuꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve, cuˉ maˇ cawˬ ceˇ. Shaˍ a shaꞈ shaˍ maˇ laˇ k'o cuˉ kaꞈ mehˆ ve law k'o naˉ le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ. Hk'e k'o cuˉ nehˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ ca juˆ law k'oˆ ma teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Mawˇ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ heˆ ve mawˇ awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Cuˉ nehˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ juˆ ve k'oˆ leh le vuiˬ juˆ ve online hpawˇ suh hawˇ ve law ceˇ. Poˬ htoˇ tehˬ tehˬ k'o mawˇ awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ sa taˇ kaꞈ tawˆ le. Yaˇ miˇ ma cuˉ nehˬ maˇ cawˬ leh cuˉ nehˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon cuˉ nehˬ naˆ tsuhˇ juˆ ve ceˇ k'oˆ ma uiˍ la tuˬ ve naˉ awˬ leh meuˇ law k'o le. clinic awˬ hteuˍ teˇ g'aˇ ca cawˬ law k'o maˇ mawˇ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ naˉ, naˆ tsuhˇ juˇ a leh suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ shaˍ hpfuhˇ tuˬ naˆ tsuhˇ juˇ ve le teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ ve. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Daꞈ gaˇ ve la awˬ hk'aw te leh awˬ baˬ awˬ g'aˇ daꞈ tawˆ laˇ tcuh ve mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le laiˉ g'aˇ law k'o naˍ hk'awˇ te ve ceˇ, naˍ hk'awˇ kuiˇ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ cuˇ nehꞈ te cuˇ nehꞈ kuiˇ ve ceˇ le. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ naˉ le clinic teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a ve law k'o naˉ le, hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ g'a ve clinic teˇ hpaˍ mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ te ve law k'o daꞈ a le. Yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ naˍ hk'awˇ maˇ daꞈ, naˍ hk'awˇ daꞈ tuˬ te ve naˉ. Chi beuꞈ chaw awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suhˍ leh le, naˍ hk'awˇ te ceˇ, mehˆ suhˍ te ve ceˇ, chi mehˆ hpfuhˇ pa keu lu chiˇ k'ai tuˬ te ve ceˇ le. A lo, mawˇ la k'o le, chi pfuhˇ tiˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ naˉ le maˇ g'a cawˬ tuˬ kiˇ g'awˬ htiˇ ve te ve ceˇ. Mehˆ k'uˉ chi le awˬ htehꞈ teˇ htehꞈ teˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ htehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon naˉ te g'a ve le. A lo a ma kaꞈ te g'a peuˬ ve le. Cuˇ nehꞈ uiˍ la tuˬ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve le teˇ g'aˇ le le. Te tuˬ cawˬ ve chi beuꞈ mawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ le. Cheuˬ jaˇ ve kaꞈ mawˇ kaꞈ cawˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te naˉ le mawˇ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ suh law mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ awˬ kiˇ awˬ kiˇ shawˍ kaꞈ le awˬ kiˇ shawˍ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawˬ ve a nyi leh te le. Hk'e te leh naˍ hk'awˇ te mehˆ hpfuhˇ te maˇ k'oˆ le cuˇ nehꞈ te le awˬ shehˍ ma daꞈ la tuˬ ve laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ g'a ve mawˇ teˇ hpaˍ naˉ clinic teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi leh te le. A moˍ clinic awˬ hteuˍ hpaw ve teˇ hpaˍ chi hk'e ca cawˇ e ve law k'o, daꞈ la tuˬ te a ve chaw a moˍ k'awꞈ keu e laˇ k'o naˉ le, hawˍ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai la le maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui ve a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ leh le. Le, neˇ hui a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai laˇ. Teˇ g'aˇ comment laˇ ve, a lo ha lehˬ tuˬ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a le yaꞈ puiˉ chaw. Awˬ yaˇ maˇ cawˬ heꞈ htaˇ ceˇ, yaˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o awˬ pa kaꞈ dawˬ ve mehˍ. Yaˇ cawˬ a laˇ k'o maˇ dawˬ mehˍ. Yaˇ dawˬ piˇ ceˇ, yoˬ laˇ. Heˍ le, ha lehˬ tuˬ naˉ le, ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a k'oˆ ve naˉ. Le awˬ bon jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 2300 g'aˇ taˆ la law, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ, hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ, 727 g'aˇ hk'e taˆ la law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehˇ yawˇ shaˍ, naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ yaˇ dom shaˍ, heˍ liˉ ceuˬ shaˍ ve law k'o le, maˇ g'a heˍ ve chaw cawˬ law k'o a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ mehˍ awˬ lawn k'o, ci yaˇ ve kaꞈ cawˬ law. Teˇ yaꞈ law k'o chi teˇ hkui mawˇ feu laˇ ve ngaˬ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ loˬ. Teˇ suhˉ gaˬ gaˬ teˇ g'aˇ k'o teˇ ha pa pa kaꞈ maˇ g'a heˍ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ suhˉ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o ngaˬ geh haˉ k'awꞈ htaˆ k'awꞈ la laˇ mehˍ le. Mawˇ feu a ve awˬ lawn k'o, mawˇ feu paˍ chi kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, tawˇ kaꞈ maˇ na sha ceˇ k'oˆ ma mawˇ ca shoˍ la ve neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ dawˇ k'o hk'e k'oˆ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ บริษัท hk'aw awˬ lawn taˍ keu piˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ a hpu piˇ a ve le mawˇ ca yuˬ k'oeˍ tcuh kaꞈ a hk'e le yuˬ k'oeˍ tcuh ve maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ paˍ kaꞈ mawˇ heuˆ gaˇ leh mawˇ vuiˬ a ve le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hawˇ chehˇ ve hpehˇ yawˇ le teˇ yaꞈ bawˆ sehˉ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ awˬ caˆ naˍ k'o sehˉ leh yeꞈ tuˬ ve naˉ le. Teˇ maˬ law k'o oˉ k'oˍ naˍ oˉ k'oˍ muiˬ oˉ hpu hpeuꞈ ka bvuhꞈ puiˉ ve awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ a le awˬ kawˆ ehˉ le haw taˍ ve heˍ liˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ le. Hk'e te leh nawˉ ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve saˍ laꞈ lonˉ caˬ sawˉ ve naˆ tsuhˇ naˆ tsuhˇ nawˉ k'oˆ laˇ. Oˇ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ meh yuˬ a leh, ngaˬ geh yuˬ leh hawˇ a ve k'oˆ leh taˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. A ma te le k'o naˆ tsuhˇ nawˉ mui chaw nawˉ hkiˇ oˇ luˇ miˬ iˍ k'oˆ ve le ngaˬ pi awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ geh ceh tiˉ tehꞈ a ve hk'e te leh ngaˬ geh awˬ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˉ hkiˇ chaw law k'o le, shuˍ hpfuhˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ nawˉ hkiˇ awˬ tehꞈ laˇ ve le. Nawˉ hkiˇ hpawˇ ve chaw nawˬ ca yuˬ e le awˬ viˉ ma luˇ miˬ iˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ pi awˬ viˉ ma le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca yuˬ e mehˍ le. Hk'e k'o online hpawˇ shuˍ hpfuhˇ peuˬ ve mehˍ le. Online hpawˇ ve law k'o ngaˬ geh awˬ saˍ laˇ hpehꞈ aw le naˆ tsuhˇ nawˉ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ ngaˬ geh awˬ yuˬ leh hawˇ la ve k'oˆ leh suhˉ geu naˆ tsuhˇ nawˉ mui k'oˆ leh chi hk'e teˇ g'uiˬ ca k'oˆ la k'o maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nyu ngaˬ geh awˬ maˇ yuˬ k'ai caˇ le. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ yuˬ k'ai caˇ ve nawˉ hkiˇ awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ teh hawˇ a ve teˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ saˍ laꞈ lonˉ caˬ sawˉ ve hawˇ piˇ ve le. Hk'e k'o a teˇ hkui maˇ daꞈ daꞈ ve maˇ heˆ heˆ ve naˆ tsuhˇ yuˬ leh hawˇ leh yehˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o le, a teˇ hkui ngaˬ ve awˬ meh te luˬ la le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a kaˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ geh awˬ lawn k'o ngaˬ geh teˇ kaꞈ leh nawˉ hkiˇ oˇ le awˬ viˉ ma luˇ miˬ iˍ teˇ kaꞈ geh ceh tiˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi ma ma ve htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve sehˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, cawˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo awˬ bon uiˍ jaˇ comment kaꞈ tcuhˇ g'a shaˍ. YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'a haˍ le, awˬ nyi ma mawˇ naˉ cha cheu meuˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ yaˇ kaꞈ te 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 piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ daꞈ awˬ ceˇ yaꞈ sheh htaˇ maˇ daꞈ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ le. Daꞈ awˬ ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh le, พรชัย k'oˆ leh kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le. Miˇ niˇ va kaꞈ te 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 feuˍ la lawˬ le, เฟิร์น คนดอย k'oˆ kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ bawˇ suhˍ nyi leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le. วิจิตร กำเนิดกรุณา kaꞈ te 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 le, จาก Heh ha raˬ อาป้าเดียว kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ ceˇ, daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. คนดีนะ kaꞈ te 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 le. Yu o loˬ kaꞈ le ขอบคุณมากๆ นะคะ ceˇ, Dory Caˬ htaw kaꞈ le. Ceˇ daˇ hpawˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, caˬ tehꞈ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feuˍ laˇ law aˉ hpehꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ yaˇ kaꞈ le feuˍ laˇ law. Hk'aˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ liꞈ sawˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. อังคณา เกษตรสภาพร แม่ปูล่าง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, sehˆ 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 k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hiˆ naˉ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le พระพร เบื้องบน kaꞈ yaˇ mawˬ cawˬ heꞈ laˇ ceˇ, nawˉ hkiˇ awˬ le, nawˉ hkiˇ hpawˇ hpehˇ yawˇ kaꞈ maˇ g'a yuˬ tehꞈ le, hpehˇ yawˇ toˉ k'o le ngaˬ geh g'a shaˍ ve le. OK le, chi kaꞈ YouTube hpawˇ ve comment naˉ hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ ve a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. A lo huiˍ jaˇ law teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw ve chi kaꞈ maˇ nga e law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, te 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 feuˍ laˇ ve maˇ jaˇ, kaˇ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve le, te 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 law k'o, อยุธยา hpawˇ ve chaw kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh daꞈ jaˇ ceˇ. A lo awˬ ha htawꞈ tuˬ ve กล้อง kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ aˬ ma le ceˇ, hpehˇ yawˇ le, naˆ tsuhˇ nawˉ mui k'oˆ ve chaw, saˍ laˍ lonˉ caˬ sawˉ ve ma mvuhˇ miˬ paˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ caˇ mehˍ ve ceˇ yaˇ lo. Awˬ pa dawˬ htaˇ awˬ g'uiˬ maˇ cawˬ mehˍ ceˇ yoˬ le. Le, ha lehˬ tuˬ kaꞈ bvuhꞈ la puiˉ tcuhꞈ. Chi hk'e ve awˬ lawn k'oˆ a k'o Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Te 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 kaꞈ le, le, feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Hpaˍ yaˇ oˬ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ le, hpaˍ yaˇ oˬ ve chaw kaꞈ awˬ pa maˇ dawˬ ceˇ yoˬ le, aˉ dawˬ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Dawˬ kaꞈ taˇ k'oˆ la le, a yehˇ faˆ le. Teˇ yaꞈ le le shu aꞈ hto tuˬ maˇ heˆ le, teˇ yaꞈ le le shu aꞈ hto tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Faˆ kuiˬ k'o g'a faˆ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ di ceh awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ ve daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Le, teˇ hkui k'o oˇ awˬ htiˇ di maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve cawˬ ve oˇ kaꞈ k'ai tuˬ te a ve le, chi teˇ hkui kaꞈ maˇ gaˬ heˆ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ ha awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ yoˬ le, awˉ lawˉ htaˇ maˇ kaˇ ve ngaˬ kaꞈ gu chehˇ leh, meuˇ a maˇ gu g'a laˇ ve. A loˬ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chi k'oˆ kaꞈ paˉ haˉ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, te haˉ hpehꞈ te haˉ maˇ hpehꞈ te laˇ ve le a loˬ. Hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ le ngaˬ kaꞈ. Hello. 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 Tawˇ yaw hpehꞈ aw hpehꞈ aw le. Tawˇ yaw hpehꞈ aw le. Chi teˇ hkui comment loꞈ la maˇ k'oˆ, โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Messenger hpawˇ kaꞈ te laˇ hpehꞈ aw mehˍ. K'oˆ a nyi. Hk'aˬ chehˇ ve le nawˬ? Oˬ, saˍ laꞈ caꞈ k'aw miˇ ma laˇ oˬ. Hpehꞈ aw hpehꞈ aw shaˍ hpehꞈ aw. Oˇ ve hpehˇ yawˇ uiˍ ve teˇ kawˇ leh e ve teˇ kawˇ heuˆ a k'oˆ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, ngaˬ เบอร์โทร bvuhꞈ kaˉ haꞈ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la htiˇ yuˬ g'a caˉ daꞈ cawˇ leh le. Shawˉ naꞈ ngaˬ te k'awꞈ la mehˍ laˇ. ยาดม teˇ maˬ le, hk'e te leh bawˆ sehˉ tuˬ ve teˇ maˬ le. OK, shawˉ pawˍ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ coˇ paˆ baˬ awˬ lawn le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Coˇ paˆ baˬ awˬ lawn mehˍ, โทรศัพท์ coˇ paˆ zuhꞈ kawꞈ. Teˇ maˬ taˆ laˇ cuˇ ngaˬ ve maˇ heˆ le, teˇ maˬ awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon ve ngaˬ geh k'awꞈ teh a mehˍ. Teˇ hkui sheˍ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon ve เบอร์โทร keu a laˇ. Shaˍ teˇ hk'aˇ keu a laˇ hehˉ teˇ geh le. Yawˇ ve เบอร์ kaꞈ ngaˬ shaˍ leh naˉ. Awˬ hawˉ keu a laˇ mehˍ le, 089 2, 089 le teˇ hkui sheˍ dehꞈ, 0892656972 le. Chi awˬ shaˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve Eˬ le, co hawˇ nyi le, 0892656972 le. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, maˇ heˆ leh kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ. Hello, Messenger hpawˇ kaꞈ te laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ne. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello. Naˆ tsuhˇ nawˉ meuˍ le, teˇ chuˆ ve 150 k'oˆ ma, 150. Teˇ chuˆ ve a le. 150 ceˇ teˇ chuˆ ve a. K'oˆ feu laˇ, k'oˆ feu laˇ, eˬ hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw. Hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw. Yaˇ te ca laˇ, eˬ awˬ bon g'a, eˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ co na ve le nyiˇ maˬ cawˬ le, awˬ hawˉ awˬ na ve awˬ hawˉ teˇ maˬ te laˬ mehˍ. Awˬ na teˇ maˬ law k'o lehˬ, ngaˬ โทรศัพท์ pehꞈ htaꞈ liꞈ chaˆ teh-a ve co, zuhꞈ kuiˬ chaˆ teh-a heˆ-oˬ law. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yehˇ nyi leh daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hto daꞈ le, a ma te le k'o k'o, daꞈ ve law k'o shu kaꞈ naˍ ve law k'o le, g'a haꞈ shaˉ leh g'a na-e ve law k'o awˬ bon g'a ve naˉ le, awˬ bon g'a ve le. Hk'e k'o, tawˇ yaw keu laˇ hpehꞈ ve le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh, hpehˇ yawˇ sehˉ tuˬ ve hawˉ tuˬ ve daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ. Co awˬ na awˬ ve teˇ mehˆ taˇ te laˬ le, awˬ hawˉ ve teˇ mehˆ 0892656972 teˇ mehˆ aꞈ te laˬ. Hk'e te leh ngaˬ ve Messenger hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ-aw le, Messenger hpawˇ kaꞈ le, Messenger hpawˇ kaꞈ. Awˬ lawn k'o computer yehˇ leh ไลฟ์สด te-a ve te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ le. Leh g'a te loꞈ laˇ law. Awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ caˬ tcuh sehˉ teˇ hkui te laˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ tawˇ yaw chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a ve. Le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Yehˇ leh daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ le. Viˉ ma uˉ meuˇ kaꞈ te laˬ law le. Nawˆ baˆ mehˍ jaˇ yawˇ geh awˬ ve aˉ hpiꞈ hpehˇ te leh nawˆ baˆ lehˬ gaˇ k'o nawˬ ve hpaˇ yaˇ hpaˍ ve g'a shaꞈ ve mehˍ le. Hello, a viˉ ma. Wow, luˬ le mehˍ. Shawˉ pawˍ hk'e laˇ. Yoˬ le. Yoˬ, yoˬ, hk'a shuˍ heuˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ shuˍ law. Nyi k'awꞈ kaꞈ le. Yoˬ, yoˬ, oˇ hk'e yoˬ mehˍ le, oˇ hk'e yoˬ. OK, OK, hpehꞈ hpehꞈ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ law. Shawˉ pawˍ feu laˇ mehˍ. Te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ, Messenger hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˉ. Teˇ geh te laˬ k'o teˇ g'aˇ haꞈ g'a k'o teˇ g'aˇ haꞈ maˇ g'a naˉ le. Te loꞈ la hpehꞈ-aw. Yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e kaꞈ le k'awꞈ hto laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ nyi leh le hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ hto laˇ. Hto laˇ, hto laˇ le. Maˇ cawˬ law k'o ngaˬ oˇ hti di maˍ k'ai yoˬ mehˍ le. Nawˬ hu hpfuhˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vaˇ cehˬ duˇ-e laˇ ve ceˇ, vaˇ cehˬ hk'e te lo vaˇ ca yuˬ-e te ve le. OK le. Htiˇ yuˬ feu-a laˇ le, htiˇ yuˬ feu-a laˇ leh g'a Messenger hpawˇ te loꞈ la law. Hello. Kaˇ mehˍ. Aˬ ma meh-a le naˍ. Yoˬ leh aˬ ma meh-a le naˍ. Oˇ Facebook hpawˇ htaˇ laˬ bawˬ ve chi laˇ. Teˇ hk'oˆ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ kaˇ mehˍ laˇ. OK, OK, aˬ mvuhˬ shaˉ daꞈ k'awꞈ g'a yuˬ daꞈ le. OK le. Hello, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la-oˬ law le. Hello. Hello, shaˍ ma-oˬ. Ngaˬ nawˉ hkiˇ-oˬ ve mehˍ awˬ chi hpehˇ yawˇ bawˆ pfuhˍ tuˬ ve teˇ kawehˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ma hk'aˬ ma le teˇ kawehˇ ve. Teˇ kawehˇ ve 250 le, nawˉ hkiˇ-oˬ ve laˇ-oˬ. Nawˉ hkiˇ-oˬ ve, nawˉ hkiˇ-oˬ ve. Oˇ ve te ve ngaˬ ehˉ hpiꞈ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve aꞈ tiˉ bawˆ te ya nyi gaˇ leh oˇ ma. Nawˬ nawˉ hkiˇ-oˬ k'o, luˇ miˬ iˍ k'oˆ ve nawˬ shaˍ leh a. Nuˇ miˬ shawˉ moˍ paˇ chehˇ ve laˇ. Luˇ miˬ oˇ ngaˬ piˇ awˬ viˉ ma oˇ yaˇ tehꞈ awˬ e k'oˆ ve. Yawˇ geh ca yuˬ e ngaˬ yawˇ shehˆ maˍ yuˬ k'ai ve yawˇ k'oˆ shu teˇ maˬ teˇ shaˍ laˇ ve ceˇ yawˇ geh ca yuˬ e laˇ. Oˇ hk'e k'o hpu hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ naˉ. Hello. Kaˇ oˬ mehˍ. Teˇ maˬ laˇ, teˇ ceh teˇ hawˇ ve mehˍ. K'oˆ yaꞈ. Oˇ, yaˇ do teˇ maˬ laˇ. Yaˇ do teˇ maˬ leh oˇ naˆ tsuhˇ naˉ mui k'o teˇ chuˆ mehˍ. Teˇ chuˆ ve 150. Oˇ do tuˬ ve kaꞈ 150 yoˬ. Teˇ yaꞈ ve teˇ maˬ teˇ chuˆ le, oˇ ve teˇ maˬ le chaw teˇ chuˆ naˉ nyiˇ kawˬ k'ai ve teˇ chuˆ k'o, hpehꞈ a hpehꞈ a mvuhˬ shaˉ pawˍ hteˇ yoˬ k'awꞈ g'aꞈ caˇ laˬ mehˍ nawˬ geh a. Awˬ hk'e, a maˇ mehˍ ve le naˍ. Naˍ lawˇ hk'a mehˍ ve. Naˍ lawˇ hk'a. A mvuhˬ shaˉ pawˍ ngaˬ caˇ daꞈ la e laˇ. Awˬ bon jaˇ e. Le, g'a yehˇ leh hk'aˬ hk'e ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ neˬ. Yaꞈ puiˉ mehˍ hto laˇ paˍ kanˉ cawˬ law. Maˇ heˆ maˇ heˆ k'o ngaˬ ve hk'aw k'o yaw keu a laˇ ve cawˬ e maˇ heˆ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ hkawˇ g'a tawˆ piˇ e. Te laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hk'e maˇ cawˬ k'o k'ai yoˬ le. Shaˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le, shaˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a. K'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chi ma ceh tiˉ yoˬ awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.